Keini study center ei siem. Mi tam takin kan siem hma khan chu siem ro, siem ro. Student khawm an tam ding a ni chu chu khan kan ti a. Tam chu an tam tho a, tam tho lai zing khan kan ti angin kan la hmu a student khawm. An hung um pei ding chun chu ngai ta. Keini khawm kan nei po po seng a. Kan nei bak rak khawm an ta kan seng. Kan seng a na, kan siem ve a na. Ka lei khan mi lo ngaihlu pek inla. Hi laia lekha tiem nuom hai, competitive exam pe nuom hai khan keini kan study center-a an man thei pang tawpin a hlawk khawm hawt lovin, ei lo in manage thei tawk tawk a le tiin kan thaw a. Nangni khawmin mi hung ngaithupui ve inla, mi hung pan ve inla, ka hei ngen cheu a ni chu. Chun nangni khawmin suggestion khawm mi peng in ta, book inchawk ding, in hmang nuom ang chi hai dam kha, material in dit ang chi hai dam kha mi hril in ta khan inchaw ve pei ta, ei nei ang ang a nei inṭhangpuitu ding a nih. Kan thei ang tawka kan thaw ve a na, mi hung ngaihlu pek inla, nangni khawm in zik tling ngei theina dingin ei rengin ṭhang khawm ei ta. Chuong hai chu kan hril a ni chu. Lekha hi a thiem sa tu khawm ei um a, tiem rawna thiem hi a na. Ka lei khan in tiem rawna na na chun chu in hung thiem el dinga khan inngai inla. Chun mi tam tak kei ka ang thovin lekha tiem nuom ve si, a na chu hmun nei lo maw. Ang chi hai ta ding bik khan a ṭha bek bek a nih. An ta study center ei ti ang chi hai maw. Chun chu wifi hai khawm free a na, internet khawm them nuom chun free vawng a na. Lekhabu hai khawm tiem ding kha ei provide vawng lei khan. Ka lei khan anni hai ta ding chun ṭha bek bek a nih lekha. Chu competitive pe nuom hai ta ding chun, competitive exam pe nuom hai ta ding chun ṭha bek bek a nih. Inchunga ka lo hang kai vat a nih. Ka lawm e.